les filles du diable. Vaincu par Dieu, l'ange rebelle, quand il vit naître Ève à l'œil bleu, se dit: je la ferai plus belle, avec de la nuit et du feu. Il prit de l'ombre une parcelle, il y fit jaillir au milieu tout l'enfer dans une étincelle, et ricana, vainqueur de Dieu. Lors on vit ces brunes étranges, qui, parentes des mauvais anges, ouvrent comme un brasier profond, sous un front court de pâle ivoire, un ciel tombé qui flambe au fond d'une prunelle ardente et noire. La jalousie, quand le sort et chanson distrait tient la liqueur désespérément haut, trop haut pour qu'elle attire. Elle ressemble à l'astre où nulle main n'aspire. Le désir n'est qu'un rêve, une vague langueur. Quand le filtre d'amour se rapproche du cœur, un tourment l'envahit, pas encore le pire, car la tentation n'en fait pas un martyr, avant que le refus ait dressé sa rigueur. On peut patienter, apprendre la constance, du bravage déjà jouir même à distance, l'image qu'on en forme en a l'arôme frais. Mais qu'un rival heureux se délecte à sa guise, de ce nectar qu'on sent à l'infini. Tout près, l'affreux dard de la soif comme un poignard s'aiguise. Malheur à nous, mystérieux, l'œil noir ressemble aux nuits profondes, dont le charme sacré fait plier les genoux. Et, pareil au matin, l'œil bleu tendre des blondes, par sa caresse épanche un paradis en nous. Mais, comme on voit décroître et changer d'apparence les nuits de velours sombre et les matins soyeux, ainsi meurt et se mue en froide indifférence le fascinant appel émané des beaux yeux. Sur les lèvres en fleurs voltige le caprice. Il offre leur sourire aux baisers imprudents, comme les zéphyrs d'avril dont l'aile tentatrice ouvre la rose et l'offre aux moucherons ardents. Mais, comme les zéphyrs du revers de son aile, fermant le frais calice à leur soif le soustrait, le caprice nous leurre et la bouche infidèle se dérobe à l'amour qu'ici désaltérait. Malheur à nous, malheur, si nous ne pouvons vivre sans ce regard trop cher et ce baiser de miel, ce double filtre au cœur qu'un moment il enivre, n'apporte qu'un enfer sous le masque d'un ciel. Souffle d'avril, quand de tes blonds cheveux une boucle frissonne,
et chatouille soudain la neige de ton cou. Tu retournes la tête et, ne voyant personne, tu dis: c'est un zéphyr venu je ne sais d'où. Quand la rose d'avril a ton corset posé, laissant choir un pétale en effleure ta main, sans deviner comment la chute en fut causée, tu dis: c'est le zéphyr, et tu suis ton chemin. Non, ce furtif soupir dont frémissent tes tresses, ce timide baiser d'une fleur à tes doigts, c'est l'amour qui s'essaye aux premières caresses. C'est à son aile errante, enfant, que tu les dois. Bonté. Quand une femme est bonne, on voit luire en ses yeux son âme, bijou simple aux rayons précieux, perle finement nuancée. Quand une femme est bonne, un dévouement profond trempe son frêle corps et sa voix se confond, ruisseau clair, avec sa pensée. Que nous nous en voulons d'avoir calomnié son insondable amour et de l'avoir nié pour un exemple d'inconstance. Comme nous condamnons nos jugements ingrats, comme avec respect nous pleurons dans ses bras de tendresse et de repentance. Secret d'enfant. Quand le père et la mère ont su qu'elle était morte, cette voisine enfant que d'un culte obstiné leur fils aima tout bas dès que son cœur fut né, ils ont craint pour son âge une douleur trop forte. Ah, qu'on y pèse au cœur de celui qui la porte la nouvelle d'un coup qui n'est pas deviné. Le père hésitait, fixe le front incliné, dans cette morne angoisse où la parole avorte. À la mère, voyant l'enfant pâlir d'effroi, lui dit, les yeux mouillés: elle a parlé de toi. Il n'osa point ouïr la suprême parole. Il n'osa pas non plus s'écrier: je l'aimais. Et comme au vent soudain se ferme une corolle, sa paupière aussitôt s'éclose pour jamais. La violette. Violette des bois, ô vivante améthyste, qui fête sans éclat le printanier réveil, mais c'est rendre en parfum ses baisers au soleil, fleur dont la grâce tendre et douce à l'âme est triste, fleur du soupir timide et du tremblant aveu, qui doit être cherché par les yeux conquises, les secrets ombrageux la confidente exquise, fleur d'espoir, de pardon, de rappel et d'adieu. Tes nuances en douceur égalent ton arôme, et mêlent sans offense au deuil un peu d'azur.
Ton cœur humble, au cœur simple, offre un asile sûr. Pour toute plaie, il offre à tout amour un baume. La Vénus de Milo. La nature accomplit lentement ses desseins. Elle ébauchait de loin la forme des poitrines, en faisant onduler les surfaces marines, se soulever les monts, se creuser les bassins. Elle apprêtait au cœur leurs suaves coussins, en courbant les profils enchanteurs des collines. Qu'ici, après combien d'esquisses féminines, au temps des premiers lys, elle moula les seins. Et de ses longs essais, le dernier n'est pas Ève. Son chef-d'œuvre tendu d'âge en âge s'achève, et la beauté, de femme en femme, éclot toujours, jusqu'au type suprême où l'art triomphe et trace d'un corps humain parfait les surhumains contours. Et ce modèle, ô Grèce, est la fleur de ta race. Sur une tombe, j'entends toujours monter de cette affreuse tombe le son lugubre et sourd de la terre qui tombe et croule sur ce jeune corps. Ce son n'a plus voulu sortir de mon oreille. Il me poursuit le jour, la nuit il me réveille, il m'obsède comme un remords. Je crois toujours ouïr la morte solitaire, qui, sentant croître l'ombre et s'amasser la terre, les conjure d'attendre un peu, près de s'évanouir si douce est la lumière. Mais la nuit, le sable ont chargé sa paupière, au soleil elle a dit adieu. Elle écoute, elle entend s'éloigner sa famille. Il rentre au foyer tes frères. Pauvre fille, va seule dans l'éternité, toute seule aux terreurs, au spectacle qui navre, dans l'âme la torture et dans l'œil du cadavre, le sommeil vide, illimité. Car ces êtres jumeaux n'ont plus même fortune. L'un rend paisiblement la source commune les éléments qu'il avait pris. L'autre dans l'infini s'épouvante et frissonne. Et, veuve du regard, ne reconnaît personne au vague empire des esprits. Qui donc souhaite à l'âme une naissance immortelle, devant l'horizon noir que la funèbre pelle ouvre au songe sous le gazon? C'est plutôt le néant sans foi que je préfère, à moins que l'enfant mort puisse oublier sa mère, et la verdure et la maison. Le premier amour, comme un verre intact avant l'heure où le remplira les chansons, au plus léger coup qu'il effleure, vibre d'un sonore frisson. Mais pour la fugitive atteinte, n'a plus de soupir cristal, et de tressailles ni de teinte, sans aucun air de qui les plaint.
Le jeune cœur, vivant calice, frémit plaintif au moindre appel, avant que l'amour le remplisse de son généreux hydromel. Mais, quand cette échanson céleste, là, soudain, comblé jusqu'au bord, plus rien n'y bat pour tout le reste. Silencieux, il paraît mort. Ce qu'il peut dédaigner la terre, il l'aime. Le ciel est entré dans sa profondeur solitaire. Il est immuable et sacré.